Aïcha n'avait rien, ni argent, ni avenir, ni nom qui comptait. Elle vivait dans un village où la pauvreté colle à la peau comme la poussière rouge des chemins. Chaque regard posé sur elle lui rappelait ce qu'elle n'était pas. Chaque rire étouffé derrière son passage était un miroir cruel de sa misère. Sa beauté dormait sous la fatigue et les privations. Ses rêves mouraient chaque matin avec la faim. Et pourtant, au fond de son cœur, quelque chose refusait de s'éteindre. Un soir, alors que le village sombrait dans le sommeil, Aïcha fit ce que les anciens avaient toujours interdit. Elle marcha seule jusqu'au fleuve, là où l'eau murmure des noms qu'on ne doit jamais prononcer, là où les esprits écoutent. La lune se reflétait sur la surface sombre, immobile comme un secret. Aïcha s'agenouilla et parla d'une voix tremblante. « Esprit de l'eau, si tu existes, réponds-moi. » Le fleuve frissonna. L'eau se mit à briller doucement, comme si des étoiles s'étaient noyées en silence. Une voix monta des profondeurs, douce, lente, dangereuse. « Tu m'as appelé, enfant de la terre. » La surface se déchira et elle apparut. Mami Wata, belle au point de faire oublier le monde. Ses cheveux semblaient nés faits de nuit et de lumière. Ses yeux brillaient comme deux lunes englouties. Son sourire promettait tout et détruisait tout. « Que désires-tu » demanda-t-elle. « La richesse, la beauté, une vie sans honte ?» Aïcha tremblait. Les mots sortirent d'eux-mêmes. « Je veux une vie où plus personne ne me méprise. » Mami Wata sourit lentement. « Alors écoute bien, je te donnerai tout ce que tu désires, mais ton cœur ne t'appartiendra plus. Tu devras obéir à 3 règles. » Aïcha acquiesça, incapable de détourner le regard. Première règle, tu ne pleureras jamais. Deuxième règle, tu ne toucheras jamais l'eau. Troisième règle, tu n'aimeras jamais. La lumière enveloppa Aïcha. Son corps brûla, se tordit, puis se tut. Quand elle rouvrit les yeux, Aïcha avait disparu. Elle s'appelait désormais Nala. Sa beauté faisait taire les conversations. Sa richesse faisait plier les genoux. Là où elle passait, les portes s'ouvraient et les regards s'inclinaient. Le village ne voyait plus une fille pauvre. Il voyait une reine. Mais la nuit, dans le silence, les règles résonnaient dans son esprit comme des chaînes invisibles. Nala avait échangé la misère contre une prison dorée. Puis un jour, un homme arriva. Il s'appelait Kofi. Il ne fut pas ébloui par sa richesse. Il ne fut pas aveuglé par sa beauté. Il la regarda comme on regarde une âme fatiguée. Et pour la première fois depuis le pacte, le cœur de Nala se mit à battre. « Éloigne-toi de moi, lui dit-elle. Je porte une malédiction. » Kofi sourit doucement. « Je ne vois qu'une femme qui a peur d'aimer. » Il lui prit la main. Et ce soir-là, Nala brisa la 3e règle. Elle aima. Le fleuve se déchaîna. Le ciel gronda. Une douleur brûlante traversa son corps. Une écaille apparut sur sa peau. La voix résonna dans son esprit. « Tu m'as trahi. Je viens te chercher. » Terrifiée, Nala abandonna le luxe, les bijoux, les palais. Elle chercha une solution. Une vieille prêtresse accepta enfin de parler. « Mami Wata ne rend jamais ce qu'elle prend, dit-elle, sauf contre un sacrifice pur, une larme d'amour sincère, versée dans l'eau. » Nala baissa les yeux. Elle ne pouvait pas pleurer. Elle raconta tout à Kofi, le pacte, la malédiction, la mort qui approchait. Kofi la serra contre lui. « Si l'eau veut une âme, qu'elle prenne la mienne. » La nuit suivante, ils retournèrent au fleuve. La lune était pleine. L'eau s'ouvrit et Mami Wata apparut, majestueuse et implacable. « Ton temps est fini. » Kofi s'avança. « Elle a aimé. C'est moi qui t'offre cet amour. » Nala cria. Son cœur se brisa. Et pour la première fois, une larme coula. Elle tomba dans l'eau. Le fleuve s'illumina. Mami Wata hurla. Le pacte se brisa. L'eau se calma. Kofi disparut. Nala survécut. Elle perdit la richesse, la beauté surnaturelle, l'homme qu'elle aimait, mais elle retrouva son âme. Et depuis ce jour au bord des fleuves africains, on murmure que Mami Wata déteste les larmes d'amour, parce qu'elles sont la seule chose qu'elle ne peut posséder.